Fugger, Leos. Fa wireless ach gan an teichoni alig, sin mar a chwoliad. Fa de buin fa aghaidh juniorne, fa rapach fatalach an blione, agus fa fyrnig vala ule gobern an spial, on an jorn ein is jech mis apich an corke. Fa blione fa her viawn gynna sio, charo ach grun an veg jyn hu ein basgwy, agus fa an hua was charad jyn an mysg. Fa fagin javaintje de vala, mar ian goelian, agus canioch a vuachile. An saoirich a chehuig in ioscoch, hawler a chostinier. Hannig het rasle immig skialoch me gynne le kaint nionoch, agus baltjen modes spatchel. Agus kujoch len poken en laan aragage. Inis, van fugger a chien. Agus get de van njorne fataloch gesapachig, van huavas geaun. Va laien tranger hoshachore. Va spialu da me loas kan ik vo heuf geheufd van jorne. Van oper kruiges dorinoch. Gorster na garden agus morster in ineching. Va fysig Uilleam can feum can oper seo dèanamh, ach va sàirdseantan. Va giori rút an ure, va giori rút an eintse noch. Va giori vin a cheanart a bheith héin, an áte vin a herabh seo het Ryan agus a-mach. Chaidh Uilleam an art van oper na a chola an év, taimgelas an fóstein, gebite go garis. Chonig e Seáil alig I réisiad liad chas na croichte. Uilleam haris in na dígan, a tuislig agus a slewnach a gyrniar, a fluch le drúg na madne. Shaoil an hamet an seo, hoort is a chudjog. Chaidh an hamet an seo, a bochgat ich sias an lot. A híf an teich céli na henne, san an colas, as an morach a ruach. Nuair an anig Seáil alig an hachach, state, a ploskertig agus a gochanich, a siapig falt fallasach as a hulen. Hes práisiach mar hechgur a fó rí is de chuachach, agus thuca gaibh an neach. Han cogadh táiseach, ha dheanamh raus I dhéanamh Poland. Hes an tost. Scríb dul an airtí fó bhanach, agus chraw me a garden in an spial. Agus dé chafach a horst sa mataile. Hic ras nar hat yn Eòrpa at Eòrpost. Rhaid Leughadh, fiú Seáil alig héin, tro a-mach. Chaidh ras gan na hoprach, a luas gan an spial tron jorne bui a hiú. Ach van de ballig I shaoiltan I chéile le solas an súlen. An nuair, le solas furper na gréine lasig tron na scáin. Còisir na fiad ras gan taen héin. Ba maith Uilleam I ras sy'r ard van Gréitsil agus an stove. A brich scatan agus an hátas on an dínar. Ba her láin te chórach mit lách a sefin. Agus gan bórúarí alastar chain, agus gan dúrad fus gan dolag Anndra Dunn, agus echan fadrig viki dul a fósig. Agus gan huam as oproch I hosach chorat van agar, agus gan dochan ach bígan metatach o paltsin blianne. Charo guhach gyr na fa tachairt a tyf mwy na parke. Ach fa cogadh go bhí ann, agus an Uilleam an ard a aintsin. Fa dolt an aram.